Vaat, siin on nüüd näide ühest sellisest nähtusest nimega pais. Ja pais on üldiselt, ehkki mõnelegi inimesele ta meeldib, sellepärast, et tema saab toota energiat, siis näiteks jõe elustiku jaoks on ta üks väga, vägagi probleemne nähtus. Alustame sellest, et pais hakkastab rändeid. Kui siit kala tahaks jõest üles edasi ujuda, siis ta lihtsalt ei saa puht füüsiliselt. Aga samas on kaladel väga oluline see rännete toimimine, sellepärast, et tihti peale nende kudepaigad, elupaigad ja toitumise, talvitamisalad asuvad kõik eri kohtades jões. Ja kuna jõgi on oma loomulikus olekus on selline voolav, nagu selline kontiinum, siis kui sellele nüüd panna kuskile pais ette, tõkestada ta ära, siis sa sellega lõhud teatud elutsükli ära. Et see on üks nagu sellised suuremaid probleeme, mis paisud endast kujutavad. Teine probleem, mis on vähemalt sama oluline ja mis on eriti tähtis just selliste kõrgete paisude puhul, nagu siin selja taga olev saesaare, mis on 8,5 meetrit, et see koht, mis ennem oli kena kärestikuline jõgi, on nüüd muutunud praktiliselt seisa veega veehoidlaks, paisjärveks. See on täiesti teistsugune ökosüsteem, täiesti ebatüüpiline antud alale, ebasobiv liikidele, kes siin loomulikus olekus peaksid elama. Ja see on, noh, ütleme, rännete kõrval teine, kohe selline hästi oluline halb mõju, mis veel paisul on, et sellega kaotatakse ära meie oludes tihti peale nii väärtuslikud kohad, nagu seda on kärestikud, kiirevoolulised jõelõigud, sest et ega paisul ehitaja ka rumal ei ole, ta teeb oma paisu alati sinna, kus on jõel suurem lang, see annab seda, et ta sealt saab suurema veetasemete vahe võita, saab rohkem energiat toota, aga veeelustikule tähendab see seda, et just need kõige väärtuslikumad kohad, need kärestikud, mis suurtel langudel on, et need saavad olema kadunud. Ja kolmas asi, mis paisu mõjude puhul on oluline, on see, et paisud koguvad setteid. Loomulikus olekus jõgi alati natuke tema kulutav toime on selline, mis toob kallastelt setteid kokku jõe põhjast ja heidab nad samas teises kohas selle kaldale, heidab endast välja, siis paisjärves midagi sellist toimuda ei saa. Paisjärv on settele jaoks paras lõks, et seal kus vesi aeglustub, tema vool jääb vaikseks, sinna hakkab ka kohe settimine pihta. Et see tõttu tavaliselt me ei leia setteid siin päris paisu ees, vaid need on seal, kus veevool aeglustub, ehk et seal kus paisjärv algab ja siis paisu keskosas. Et sinna kogunevad setted kukuvad järjest maha. Selle tõttu läheb sealt paisjärv alati lõpuks madalamaks. Lõpuks läheb nii madalaks, et sinna valgus hakkab läbi vee põhja paikstma, seal hakkab taimestik arenema. See omakorda toob toitaineid veelgi enam ringlusse, teine osa toitaineid peetakse kinni seal. Kokkuvõttes on see, et iga paisu saatus varem või hiljem on kasvada kinni, muutuda selliseks soiseks alaks. Ja mida rohkem sinna taimestiku tekib, siis peale selle, et ta nagu suures osas kasvab kinni, seal kuskil ju jääb ikkagi vesi voolama, siis samas hästi palju taimi tähendab seda, et nad toodavad päeval väga palju hapniku, öösel nad tarbivad selle ära. Tulemuseks on hapniku puudus, mille tõttu jälle paljud elusorganismid hukkuvad. Et selleks, et paisusi hoida nagu korras või elus, on vaja neid pidevalt, ütleme, regulaarselt settest tühjaks tõsta. Lisaks, mis paisud veel teevad, nad soojendavad vett. Enamus meie sellistest voolulimbestest liikidest tahaksid ujuda pigem jahedas vees, nad on kohastunud ujuma elama jahedas vees. Nüüd kui see pais soojendab vett näiteks kas või 2 graadi võrra püsivalt, siis need elutingimused, mis on siin allpool paisu jões, on hoopis teised kui need, mis on siin olnud juba tuhandeid aastaid, kui see jõgi on saanud oma tahtsi voolata. No võib öelda muidugi, et näiteks üks selle paisu probleemidest on lihtsalt lahendatav kalapääsuga. Aga paraku see ei ole lihtsalt lahendatav. Esiteks on kalapääsu küllalt keeruline ehitada selliselt, et see tõepoolest toimiks. Teiseks on see, et kui see kõrguste vahe, nagu näiteks antud juhul üle 8 meetri, eks jääb väga suureks, siis kaladel sinna ülesse pääsemine nõuab sellist energiakulu, milleks nad ei ole tihti peale võimelised, et ainult vähesed pääsevad üles. See omakorda põhjustab teatud selektiivsust jällegi. Nii et isegi kui see kalapääs rajada selline, mis on kohane ja toimib, siis ikkagi kõik kalad sealt kunagi üles ei pääse. Ja teine aspekt on veel see, et kui nad pääsevad üles, siis ei ole seal paisjärves väga palju teha, sellepärast nende loomulik elukeskkond on voolav jõgi, selline nagu see oleks ilma paisuta. Paisjärv selleks eriti kohane ei ole. On teatud kalad, kes elavad igal pool. Noh, näiteks võtame sinna hauga ahvensärgeks, keda me võime ka paisjärvest ilmselt alati leida. Aga näiteks kui me võtame meie vooluvete väärisliigid nagu forell,
noh, lõhed küll antud jões ei ole, aga, aga ka lõhe, eks ju, võtame, mis siin on Harjus, Turb ja nii edasi, siis, siis nemad, neil pole Paisjärves midagi teha, et neile on seal täiesti ebasobiv elukeskkond. Nad peavad kuidagi leidma tee Paisjärvest ülesse, aga see ei ole omakorda eriti lihtne, sellepärast, et puudub voolustiimul, mille järgi kalad tavaliselt orienteeruvad, sest Paisjärve vesi praktiliselt seisab. Samuti on probleem, et kui need kalad sinna ülesse lähevad, nad saavad seal koetud, siis nende noorjärgud ei leia läbi Paisjärve tihti peale teed alla üles parematele kasvualadele. Et see on nagu kokkuvõtvalt lihtsalt väikene hulk neid probleeme, mida, mida Pais põhjustab. Võib-olla veel kordan üle, et kõige tähtsam on rännete tõkestamine ja teine asi, tähtis asi on ökosüsteemide muutmine, mida Paisud teevad.